Tus nab nyob no na cov phooj ywg na. Muab tshum. Tshum kom nws saib ces tej mus tod. Tshum ces nws khiav tod. Ub, tawm yuav tawm twg, yuav tawm twg. Npaj khiav tso. Ub, taub hau nyob twg a? Tus ko tw. Tus ko tw lawm koj. Ntshai kawg cov phooj ywg. Cov nab no ob qaum ntawd cov no. Tsav. Khiav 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 khiav. Ub, yog tsov toom mas heev tas. Rhuav kaum tw los yeej nplawm. Heev tiag. Ho txog tus nab pob qaus soj. Ub, los tiag yom. Cov nej saib ob tug nab pob qaus. Loj tiag yom. Loj tiag os. Tus no mas yog txhob tus tw mas nws ntev heev na. Saib tus ko tw pham heev na. Rau lub duav. Tsis tau tus ko tw. Lub taub hau ntawd. Tus no mas yog txhob tus tw mas nws ntsib ntev khaum li 37 38 li ob tug no. Loj tas zog. Ub, nqa nab los. Yog tus nab no ob qaus. Nyob tim qhov zeb tid yog ntaus. Ntaus kom txhob noj noj ob qaus. Cov no mas cov uas nws los nyob rau qhov zeb uas los tom cov nyuam nab pob qaus thiab cov qe pob qaus cov no na. Ntaus nab kom tau tawg mus thiab sawv tsis tau no lawv hais na, lawv cov laus hais. Ntev li tus no. Ntev, ntev, tus koj txhob tus tw ntev, tus koj maum. Txiv tab mas tus tw lawm. Lub duav loj tag tag yom. Pom lawv cov ib tej lub no ntej ntag cov loj kuv loj tsis ntau. Tus no tab nws ntev ntev li 45. 18, 22, 20, 30, 33, 32. Txhob tu mas khoảng 35, 36 txhob tu. Lawv cov yeej pom mas ntawm lub taub hau no los rau lub qhov tso mas yeej 10 feem. Ntawm lub qhov tso no los rau nram no mas yeej 10 feem mas 20 feem mas yeej txog no rau peb os. Mas ntawm no los rau ntawm ib nrab ko tw no mas 30, ntawm ib nrab ko tw no rau puag nram ko tw kawg no mas 40 ntau li os. Muab tso tso li. Nqauj yug nqauj tso tim tsev yom. Ha. Muab qe na. Yog nej tsis pom tus no. Txhob. Tau saib na, nqe ib tug los na cov phooj ywg. Los me. Xav pam lawv pob tw. Pam lawv pob tw thiab los. Tom tsis tau qab. Koj nais, muab tus no nrau tau koj ho. Koj nais npiav mas zais feb. Tus no me thiab mas ntev tshaj plaws, phooj ywg mas kom tu tu. Ntev ib yam. Nws no kuv tu kuv tw. Nws tu tw thiab yom. Tu tw tu no. Tu lub puag nram ub. mas ntev zoo tshab li koj yom. No tseem me me xwb muab tso na, rov qab muab tso xwb. Leej twg ho nyiam thiab ho nyiam yug mas sau ntawv tuaj yog. Yog ib tug xwb tiag li. Cov me mas tshuav coob tab sis peb tsis muab na, tseg nws nyob nws. Tus no los muab los saib thiab rov qab muab nws tso, thiab rov qab muab nws tso rau hauv no thiab. Saib thiab muab nws tso mus thiab. Nws mus lauj. Nws mus hauv lauj. Tsam thov qab tsis tau los, muab rub rov qab los. Thaub tau tus koj nws tsis yuam na. Yog li ces kuv muab nim no tso. No mas heev kawg cov liab no. Muaj zog thiab. Muaj zog kawg no. Nplaum tau pob zeb mas muaj zog thiab. Muab tso no li. Yug tim tsev. Yug nej pub nej kuv tsis pub, yug tso pob zeb. Tso hnub kuv ntes, tso nyob no hnub yug ntes xub xub ntes ntes. Nyob no nyob ntawm no ob peb hnub Hmoob ntes nyob twb ntes tau loj loj koj yug tim tsev, tuaj tim tsev. Pob qav kawm cov no, cov kav xauv, kav xauv qhuav. Ntiam na. Tuav khov, tuav khov, tuav khov. Tau bỏ mày rồi, thôi thôi thôi, để nó đi. Nyob no mas cov tu tw peb tsis los, cov tsis tu tw a. Kom tso tsis tso yeej ntuj yeej hais kom tso tiag. Dim thiab cov phooj ywg na. Tu tw tsis muaj qab hau dab tsi.